Ewe, my people, tori don yakpa ni o, wahala dey. There is trouble in paradise. Something just happened, guys. Ah. Hey, nobody these people no fit steal from. Ha! My people, na here we for sit down one wey news dey come o. The one wey e dey for ground right now, na another one. Ewo. Nothing we no go hear for inside Abule Egba. What kind of problem is this? No, tell me, which kind wahala be this one? How the matter come be like this? How e dey play, guys? So nobody this woman no fit chop, nobody no fit dupe. She do am sotey reach where native doctor dey, haba. Haba. Including native doctor. My people, some people no just get limit again, no. They can do am to anybody, eh? They no just dey fear. Anywhere belle face, they go do am to am. Shebi una dey say a desperado na only for you, you see? A desperado is not for you alone. You see this Marie Kingdom wey they call this woman now? E dey buga. I don't know. Na so people wey come for Marie world, na so they dey behave. Because somebody tell me say na so, say they dey use their power, dey make yanga well well. They would like make you know say they get power. They want make you know say they get power. Say they always dey use their power. Say they use their power well well. They want people to notice say yes, they get power. They want people to notice say they get power. They always dey use their power, they intimidate people. I say, I really say yes. So say na wetin they dey do be that o. I say wahala dey o. Which kind problem be this one? Eh? Which kind problem be this one? Which kind wahala be this? As me and you dey talk so, they say Judy Ekwensu the gold digger. The case don start. It's everywhere. Im madness don start. No be Cherry can bear one. Serious one. Hey! Na wow. Before we go enter inside this matter, I greet and salute all of una according to your time and location. You are all welcome back to Kasala News TV. If you no be Kasala, no fit be like Kasala. Kasala don burst inside Kasala. They always dey burst for Kasala. If you dey watch me on Facebook, I beg una, Facebook people, make una press the button that said follow, follow. Share, comment, and like. Put on your notification bell. Put we dey for YouTube, subscribe. If you dey come across Kasala News for the first time, subscribe, share, comment. If no be Kasala, no fit be like Kasala. Kasala always dey burst inside Kasala. My country people, my people, my people, the matter don tie wrapper. E don strong like e tie. Na wow for wire road o. I dey tell una say the matter no be here o. No be as una think am, no be say e be o. We feke sit down our own dey mind business as usual. Now we dey hear quinny, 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 quinny. Ah, ah. Now we say ogini dey. Which quinny, quinny we dey hear so? Now they say Judy Ekwensu don enter market. Now, ah, why go enter market? Wetin do am? They say kolo kolo mental don come. Ah, I say wetin happen? They say if they tell them, say make they comot their hand for bad thing, they no dey hear. I say I know. Which of the bad thing this woman don still do again? Because e plenty wey she dey do. Which one she don still do again for this one? Now they tell me say the one wey she do again now, be say Juju Ekwensu, native doctor do something for am for very long time. And that thing wey that man do for am, the man say e work, e use am chop money from Alhaji hand. The store wey dem say e open for his senior auntie wey dey sell message like puppy, almost 5 million naira. Dem say na Alhaji give am. Na e take open that store for that auntie. Una know say Juju Ekwensu na be breadwinner, na e dey pay school fees. E say e wan teach all of them for university. Dem say na she dey sponsor all of them for university. According to the information wey we hear, dem say na this particular native doctor na e do the thing for am. And the man tell am say if the thing don dey work, oh yeah, oh, you go remember me 10%, any money wey the man give you, na me get. Dem say when Juju Ekwensu wan do something for this native doctor hand, e no pay shish. The man tell am say no go collect money. If he wan charge you, you no go see money pay am. He dey charge 5 to 10 million because he know wetin dey involved. It's everlasting juju. So therefore, I no go charge you, but we need to reach an agreement. 10% of that money wey the man bring or give you, e go be my own. Anytime wey that man give you money, 10% na my own. Now, make una dey listen o. The man don dey carry money dey give Juju Ekwensu. Juju Ekwensu don forget native doctor. E forget say native doctor dey exist, my people. They pay am the first one. They say the store wey e open for Enugu for that auntie no be small. That auntie no dey help am dey do all this small small juju. So e just open that store for that woman. Na there the woman take dey train the children. Na she be mini god for their family. They say e collect another one again for same man hand. When e take give sponsor his sister take travel that time, na his sister boyfriend. They say e don tey wey this matter dey ground. Anytime wey the man give am money, they say the native doctor dey know, e dey see am. The man dey collect 10%, e dey calculate 10%. Judy Austin has been collecting. Him mama and papa almost kpai. Na only 10 million na him yo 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 bring. They say na Alhaji give am the remaining one. The man go write am down. The man don dey call am, call am, call am, call am. They say Judy Ekwensu no gree answer the man again. Yeah. They say the man don call am, call am, call am. Judy Ekwensu no gree answer again. Now the man go say, ah, he no understand wetin dey go on. What is happening here? How can he be calling Judy Ekwensu? Judy Ekwensu will refuse to answer. Pick phone, return call. Oh, answer. Return call. No. Ah. Now the man send message for am yesterday, saying give am 24 hours. If he no bring money come for am, he go teach am a lesson wey no go fit forget. They think say the man dey joke. His sister come call am say, ah, that man say make you bring money o, say make you forget. He go call am. Ah, how he go give am 10%? Na him work am, na him do the connection, na him do this one. How him dey sure say na the thing wey the man do for am make Alhaji dey give am money? His sister tell am say, my hand no dey o. Agreement is an agreement. Give what belongs to Caesar to Caesar. If you and this man said 10%, give this man his 10%. Stop all this thing. Him hand no dey. They say Judy Ekwensu no hear. Judy Ekwensu, he no hear. Now the man strike. Na for supermarket, now they say e dey and his sister. Now the thing start. The thing na joke, begin dey pull cloth, dey throw hair. Pull everything to a run. Na so they pursue am. Catch am. Now his sister remember say, ah, native doctor tell am day before yesterday, yesterday say give am 24 hours. So na him o. They carry am go native doctor place. Now that man tell am say, ah, this one no be ordinary. Say na that man na him do am. Make una go pay am money. As me and una dey talk so, his sister dey run, dey sell things now, including her hairs, clothes, everything, just to see small money go beg the man to release am. Una see wetin greed dey cost. Now una dey go native doctor. Now una no fit keep terms and condition. I don't get it. So now tell me or ask me, Why did Ekwensu dey refuse to pay this man the 10% wey he ask for am? If you ask me now, why did Ekwensu refuse to pay this person in own money? That is greed. That is what they call greed. Olórí burúkú olòṣì. Na dem dey call that thing. My people, na the matter wey dey for ground now, na be this. Jude Ekwensu don kolo. Dem dey find money now, mama, all of them dey pay. Both the sister wey open store for, all of them dey gather money, make dem go pay the man. You see? So now when the man don do am now by force, by fire, they are paying. But the time when the man dey suffer, dey talk am, he no pay. Now, una go native doctor, una go meet native doctor, una go pay native doctor. Now, una know wetin connect una concern native doctor. Make una dey pay native doctor. My people, na so we see the matter o. Na I carry am come give una o. Make una still know wetin dey happen for Jude Ekwensu right now. So please share, comment, and like. And I'll see you guys on my next video. Thank you, and God bless you all.